Yeah, good morning. Kachikanaso ndithuti pasanapo pano ma update. Kuti zikukhala bwanji pakali pano. A Trump pamene ndithu atulutsa ma message awiri. Message yoyamba ndiyonena kuti Iran yatidziwitsa kuti iwo dziko lawo likugwa kwambiri, manso leadership yawo ikusokonekera ndi papa nkhani yake akutipempha kuti titsegule pa Strait of Hormuz ndi ifeyo adziwabe kuti chingachitika nchani. Amene wayankhula zimezi ndi Trump. So Trump nawayankhula zimezi. Kani ndimene Trump atero akuti amudziwisa kuti ayipa kudwa. Ndi I don't know. Anyway, muli mosema nkhani zimenezo Trump atero. Nkhani namba limene. Nkhani namba 2 yowa ndithu munena chancellor waku Germany kuti iyeyo saganiza komanso sakudziwa chimene akuyankhula. Ndi zimezi wayankhula chifukwa chani. Ndi tipanga chonchi. Tilongosolana zimezi actually tikamba nkhani ziwiri zimenezi. So yoyambayi imene Trump akunena kuti Iran panopa ikuoneka zoti sizili bwino, ikugwa chanchani zawo zimene akuyankhuliramo, kuti nkhani imene kuti ikukhala bwanji. So tinene pano kuti blockade imene achina Trump ayikaso apart from kutseka kwa Strait of Hormuz, yes ukugwira ntchito ndithu and okay, despite kudutsapo ndi apo nakufa Iran soliso ndi maship enaso amene ali ndi flag adziko linaso kuti actually mafuta azidutsabe. Tabwino, despite kumadutsa mwina ndi mwinamo komabe still zikupanga ba affect dziko la Iran kombali khoza ndi mafuta. Komano papezeka mazati munthu mavuto mavuto ndi abwino kwambiri. Zikutheka bwanji mavuto ndi abwino. Mavuto ndi abwino. Mavuto ndi abwino sometimes. Mavuto amakudziwitsa njira. Osamadana. Osamadandala kwambiri ndi mavuto ena akakugwera. Mavuto ena akakugwera ndi abwino chifukwa amakupangitsa kuti munthu wako uziganiza kwambiri. Chifukwa comfort zone ichi. Kwa hiyo chili bwino kungodekha chanchani, kuona pa sofa, mamapa madzulo, ena akulipirira kale chakudya, mwangoona screen, sumaganiza, munthu wako sumaganiza. Right? Kwa batime imene mavuto akupeza njira yakuphwanya, drama ulibe. Munthu wako mabwa ma plan, tipange bani kuti ndipeze drama. So mavuto ndi abwino. Sometimes even I remember one of my teachers used to tell me kuti even ngakhale kuyiwala kumene kuli ndi ubwinonso. Kuyiwala kuli ndi ubwino, kuyiwala kuli ndi ubwino kuyiwala kuja. Chifukwa chani kuyiwala kuli ndi ubwino. Okay, for example, panthawi imene munthu wayandira uthenga osakhala bwino, the same day, at the same time, umafita zoti sumafita bwino kwambiri. Olo mayi, God forbid, mayi akayandira uthenga kuti mwana wake wamwalira, chimachike amakumuka, mtima sumakhala malo. Komano pakudutsa pa nthawi, zinthu zijazo amachira munthu uja chifukwa cha kuyiwala. So zoti chipanda kuyiwala ndi kuti bwezi alibe mu state yomweyo imene anauzidwayo, bwezi ali momumuja. Right? So since a blockade yabwera apa timakamba zokhuza ndi mabwino a mavuto. Mavuto ino muzipanga check. Vuto lilonse limakuma nalo. Muone zoti limakupushani ni kuti mupeze solution. Yes. Limakupushani kuti niopeza ndi solution ya vuto limene lera. For example, even ngakhale ululu wanthu bikumene. Right? Ululu wanthu bikumene. Pena pake pakuwawa. Umoja makhala uthenga umene ndikuuza uzuri peza solution. Pena pake sebali bwino. Ndio maana kuti wa doctor amazati abatu man pali vuto lakuti pafunika mankhwala kuti. Right? Unaziwa bwanji? Chifukwa chomva kuwawa ululu. So ululu ndo abwinonso. You understand? Pena matenda ena akamala opcha kwambiri amene samveka ndi ululu yayi. Ululu palibe. Umuzira kungonungika mkatimu. Ukungonungika. Komano chifukwa yani futhi palibe ululu. Sukudziwa sokana likose. You see? So it's like ndizoyipa kwambiri. So ululu ndo abwino. Ufoma tidziwisa kuti pena basi ndo sipali bwino ndikapange check up. Doctor ndipange check up.
So blockade imene ya pusha Iran kuti ipeze solution, kuti ipeze ma solutions. So chachitika njani kumbali kuza ndi Iran yapeza njira ziwiri, right? Since panyanja pakhanga yapeza njira ziwiri. Njira yambirira akuti ichita kuti Gore gas pipeline, Gore Jask pipeline. Yeah, actually andi pipe kale wacha, andi pipe kale mapipe opita ku Oman. Komano anasiya kugwira ntchito, anasiya kugwiritsa ntchito since kuti actually panali ina kale yotentha yonyamula ngati mafuta amanyamula opitako. That's the first one. Second one, njanje. Jazana kala mafuta obwera pa train aja. Njanje. So ali njanje ina imene imanyamula mafuta kuchoka Kazakhstan komanso madera ena imene inganyamula few straight kumapita nawo ku China. So even the pipeline imene Gore pipe akuyikamba pai sikuti inangothera ku Oman kokha kusoma kuti yapita last kwenda kwinawo. So inaso inapita pa kuyana makathira chani mafuta amunkho kweza ku Iran. Chabwino. Koma why sizinali samazigwisa ntchito? Chifukwa kuti one kudutsa pa kurenga pa train, right? Should we say train? Yes. Ukafika ku China amatenga ochepa. Mafuta awo poyerekeza ndi kunyanja kucha. Right? Poyerekeza ndi kunyanja kucha. Koma vice versa so. Kunyanja kucha kuti akafika ku China zikutenga 40 days. Koma pa train ipa zikutenga yani 15 days. Chabe kuti amakhala ochepa. Komabe pangozi. Gamroje makhandika na gamroje. Imakhandika spare tire kina kakang'ono. Take me home. Ngati makadziwa. Take me home. Kina kakamkhaka kang'ono. Mango yikilira basi. Wautali. Wakawali tire la gura. So I think ndika kusano ndika alternative. Kanjira kene kuti at least kongopanga empty mapipe tinakampa kale kuti ku mafuta ongokhangala ungofulidwa komabe adzadza. You understand? Sakupita. So njira ina ngalipopo milapa ndi njira zimenezi. Zino zinalipo kale sikuti kunalibe zinalipo kale ndi thuku mapatapa akuzipolishaso kupanga maintain bwinobwino kuti at least kakhaleso kampumbuloso kopumilako kuti zinthu zikhale zikuyenda bwino. So imene at least tapanga cover and itadziwa kuti Iran yapeza njira ziwiri zimenezi. Railways komanso pipe. So mafuta kumapita abe ndithu kupita ndithu ngakhale kuti sambiri kuposa kuchani kuposa kunyanja kucha. So number 2, chifanyana Trump atukwana amunyoza chancellor wa ku Germany. For chancellor wa ku Germany wayankhula chilungamo. Chilungamo chake anati nkhondo hii Irani yachititsa manyazi ma Americans. Nkhani ndiona ndithu. Chifukwa pakadali pano mbukudziwa kale kuti ndi 2 months kale. 2 months. Komano palibe achievement emods ondi emods imene anapita ku Iran imene yatheka. Palibe despite ngakhale kuti apanga zimene angapange zoopsa kwambiri kuphatikana ting'ono 100 chakuti kuphapa civilians 1000 chakuti still zofuna zawo zolinga zawo ku Iran sizinathekebe. Pakadali pano ali busy tsopano limali pa Strait of Hormuz. Ku Iran kujakuiwa lakaye kwakanika adziwaso kuti sizingatheke, right? And nakuuza miso nthawi yake kuti anabwera even kukatenga uranium uja. Kuna indege zokana 15 anazithotha kumene kuti kuzithotha mpaka kuchita kuthawa ku Isfahan,
right ku Isfahan lera tumene kukatenga uranium na watu tamene kucha panaleka mambo kana vita ako ndithu kuona ndege zimene zinako kumene kuchako. We're here in the outskirts of Isfahan, in the site of the most famous battle of the entire U.S.-Israeli war on Iran. Around me are the remnants of the U.S. warplanes, which came, according to the United States, to rescue pilots. According to the Iranians, that's not why they were here. They say they were here to steal the enriched uranium, to seize it and prevent Iran from ever pursuing nuclear power or any type of nuclear program. But as you can see, the American warplanes which came here never left. They came to Isfahan, and in Isfahan they will stay. Actually, muntu amene ankataka mpulumutsa uja sanali ku Isfahan, sanali ku Old Airport, sanali ku Abandoned Airport, sanali kumene kucha. Anali chako Ahwaz, chako Malindi ku Iraq uko. Kuti uyende muntu ndi 5 days. Leo ujayo ayitheli mwena naye ende kuchoka kumene ukafika ku Isfahan. No, it's just ndikutali kwambiri. Video imene nayo longosola bwino zonse zimechitika. Iwo ankatenga uranium ndana watu thako. Ndi atathawa alichitisira manyazi mene kuchako anapita uku ndikukaphika nkhanija kukayiphika kuti timaka munthu chitampulumutsa ndi tampulumutsa. Munthu uja actually ndi anthu akuyirana sana kumaneko. Munthu amene agwauta. Panalibenso kuti amuombelani chanchani kuti ampulumutse munthu mission yotenje ndi abodza. Munthu uja anampeza mmene anampezeramo kumene koko chifukwa anathawira kumapiri and ndi signal yake bwinobwino anampeza kulibenso inali yeseso kuti pakana ulimba naye. Anampeza ali payekha ndithu kunyamula kumapira naye. Koma anazita tipezerepo mwayi kupanga mission ina yokaba uranium ku Iran. Kumene kuja ngomene sopano ankatothedwa. That's why madila akusiyana. Ukunali ku Isfahan ku Abandoned Airport. Kumene sokuli uranium kuja. Hetu. Nde basi zavuta. Pothawa uja nango kupita kaphika nkhani. Basi fe uja kuti tapulumutsa munthu yemo kuti ndege zatata. No. No. So, Chancellor ku Germany anayankhula kuti Iran ichititsa manyazi a America. One, nkhondo yawo akanikaso kuyimaliza. Pabe njimene apezapo, komanso akanikaso kuyimalizaso. That's why Trump akukuwa yoncho. Anthu amene amadziwa za nkhondo akuiza zoti America pabiri apanga kungopangitsa kukweza zinthu zawo ku America ndi dziko lonse lapansi. Zinthu zakwera. Zonse zimene mavuto amene kumanapo nakukhuza ndi mafuta chenchene wapangisa ndi Trump. Kuna vuta ku UN pamene America ndi UK anayankhula ifeyo Iran yoyi igwisa ntchito pa Strait of Hormuz kuti Russia nakayankha kuti before pa 28 February kumene kunali bwinobwino munayambisa ndinuyo. Simunga blame na aliyese yayi, simunga blame Iran yayi. Inu ndio mnalakwisa. Inu ndio Israel. Iran so nayankhaso konkoso. UN ko kuna tena kwambiri. So guys, ngani limene that's why Trump amamba kutukwana amamba kumunena uyo sako zochimene kuyankhula chachani akungona mizila nkhani akhoza ndi nuclear. Like the main reason mna kumachwa Trump no ba nuclear. Mna uchako nuclear. Iran inayankhula kale. Akulu ife ngana nuclear sifuna banga nuclear. Bomba la nuclear no. Anayankhula kale. Kama kakamera. Ile basi ndi uranium yose. Uranium murenga banje yose. Uranium usura amugisa chiro mabomba oka. Amugisa chiro zinthu zina. Mukala banje nyumba ubanda mpeni. Chabino mpeni chabino ndo opya. Kuma mpeni nyumba ubanda mpeni mudu la banje tomato nyama. So amba mudu la banje. Anyezi. Singa gwira. Mpfa mpeni ndo opya. Nei basi mudu basi chicho sije mpeni singa take. Uranium yes amapangira bomba. Mukafuna. Mena amapangira mpeni ukuzokhaso opya ukafuna. Kama uranium agwisa chiro za medicine, za agriculture, za chani. Nkhani yake. So guys, thank you so much Malawian cameras.